Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Masallar Dünyası'na yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı Yalancı Prenses. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede bir krallıkta yaşayan bir kral ve bir kraliçe varmış. Ve onların tabii ki çok ama çok da güzel bir kızı varmış. Prenses çok ama çok güzelmiş. Herkes tarafından sevilirmiş, ailenin de tabii ki göz bebeğiymiş. Prenses dadısından her gün özel ders alırmış ve dadısının küçük kızıyla birlikte aldığı derslerden de çok memnunmuş. Ama günlerden bir gün dadının kızı hastalanmış ve derse gelememiş ve bizim prenses de ders yapmak istememiş. Ve ne yapacağını düşünürken birden aklına onun gibi hasta olduğunu annesi babasına söyleme fikri gelmiş. İşte bizim prensesin yalan hikayesi de böyle başlamış. Odasına gitmiş ve hemen birdenbire yatağında kıvranmaya başlamış. Ah, ah anne, çok ağrım var, lütfen gel yanıma falan derken kral ve kraliçe ne yapsın? Hemen kızları prensesin yanına geliyorlar çocuklar ve ne yapıyorlar tabii ki? Prensese soruyorlar, neyin var canım benim? Neyin var bir tanem? Söyle bana. Anne, karnım çok ağrıyor. Tabii bizim prenses yalan söylüyor bu arada ve ilk yalanı bu şekilde başlamış. İşte çok ağrım var deyince anne tabii kızına dayanamıyor. Diyor ki sen o zaman bir iki gün burada yat, uzan bir tanem, sana çorba yaptırayım. Ama anne, dersim var benim bugün. Ders olur mu? Hayır canım, ders falan yok. Senin dinlenmen çok daha önemli der ve onun dinlenmesini ister. Tam 3 gün boyunca. Ama işler çığırından çıkar. Bizim küçük prenses o ilk gün söylediği yalanın sonunda ne yazık ki artık hep yalan söylemeye başlar. Ne yapar diye sorarsanız herhangi bir şey olduğunda yalanlara başvurur. Günler böyle geçip gider. Bizim prenses büyür, büyür ve büyür ve çok da güzel bir kız haline gelir, bir genç kız haline gelir. Fakat ne yazık ki yalanları hep devam eder. Artık annesi babası bu yalanlardan bıkmıştır. Ve prenses yalan söylemeyi bırakın, artık kızgın, sabırsız, etrafına kaba davranan, bağıran, durmadan şikayet eden bir kız haline de gelir. Annesi babası ne yapacağını bilmez ve kızıyla konuşurlar fakat kızı hala aynı şekilde yalan söylemeye devam etmektedir. Ne yapacaklarını bilmedikleri için de buna bir çözüm ararlar ve ülkenin her yerine bir duyuru yaparlar. Ve derler ki, kızımın bu yalan söyleme huyundan vazgeçtirebilecek herhangi biri varsa ona büyük bir ödül vereceğim. Lütfen gelsin ve kızımı bu yalan huyundan kurtarsın. Neyse çocuklar, bu şekilde devam ederken tabii ki ülkenin her yerinden insanlar geliyor fakat prenses yalan söylemeye ve yalan söylemeye durmadan devam ediyor. Ve sonunda kime rastlıyoruz? Tabii ki her masalda bir kurtarıcımız oluyor genelde, bildiğiniz gibi. Ormanda yaşayan bir oduncu var. Oduncu bunu duyuyor fakat tabii ki ne yapabilir? Yapabilecek bir şey de yok. Sadece böyle bir olay olduğunu duyuyor ama zavallı prenses diyor keşke biri ona yardım edebilse. Ve ormanda dolaşırken birdenbire çocuklar bir şey oluyor. Böyle yağmur yağmaya başlıyor. Gök gürültüsü, şimşekler falan, böyle hava kararıyor ve birdenbire sığınacak bir yer arıyor. Bir böyle mağaraya giriyor, tamam mı? Mağaraya geliyor çocuklar. Mağara böyle değişik bir mağara. Gördüğünüz gibi böyle yerde de bir su birikintisi var. Neyse mağaraya geliyor sığınmak için, içeri giriyor. Orada suyu görüyor. Su, bakın, farklı bir renkte bir su, özel bir su. Suyun yanına yaklaştığında birdenbire sihirli bir şey oluyor. Birden suyun içinden bir peri çıkıyor. Suyun içinden bir peri çıkıyor, böyle bir peri. Peri onun yanına geliyor ve ona diyor ki, oduncu, sen seçilmiş kişisin. Seçilmiş kişi miyim? Evet, sen seçilmiş kişisin. Bizim yalancı prensesi sen kurtaracaksın. Yalancı prenses mi? Evet, bu hikayeyi duymuştum ama ben normal bir oduncuyum. Ben ne yapabilirim ki? Hayır, senin özel bir yeteneğin var ve sen seçildin. Şimdi
Bu arkamdaki suyu görüyorsun değil mi? İşte bu onun yalan söylemesini engelleyecek bir su. Bu sudan bu şişeye dolduracaksın. Ve bu şişeyi yanında alıp prensesin yanına gideceksin. Prenses yalan söylediği anda onun üstüne 3 damla bu sudan atacaksın ve arkasından gizlice bu sözleri söyleyeceksin. 3 gün boyunca sadece sen bu söylediğin yalanın aynısını yaşayacaksın ama kimse göremeyecek. Ve aynen dediği gibi bu sudan alıyor çocuklar ve bizimki yola koyuluyor. Nereye gidiyor? Tabii ki saraya, prensesin odasına. Ve çocuklar, tabii sırada insanlar var. Prensese bir sürü işte ilaçlar yapıyorlar, bir şeyler uyguluyorlar fakat hiçbir şey yaramıyor. Sıra geliyor bizimkine. Prensesin yanına geldiğinde prensesi orada görüyor, yatakta böyle acılar içinde kıvranırken işte prensesin yanına geliyor ve diyor ki prensesim neyiniz var? Prenses tabii ki dayanamıyor. Her zaman olduğu gibi ne yapacak? Yalan söyleyecek. Hemen başlıyor yalanı söylemeye. Çok üzgünüm. Sormayın. Dün gece rüyamda çok ama çok korkunç bir rüya gördüm. Çok korktum. Gerçektir diye. Ne gördünüz prensesim? Şimdi bir tane dev vardı ve bu dev birdenbire beni kovalıyordu. Böyle karanlık bir yerdeydim. Ondan sonra dev beni kovaladı, yer yarıldı, içine düştüm, birden alevler çıktı ve korktum, ben nasıl ağlamayayım, çok üzgünüm diyor çocuklar. Bizimkisi öyle mi diyor, gerçekten mi? Siz merak etmeyin, ben sizi şimdi iyileştireceğim diyor. Alıyor şişeyi, 3 damla, 1, 2, 3 atıyor prenses üstüne ve gizlice ne diyor? Hatırlayın bakalım, ne diyor? Sadece sen bu 3 gün boyunca söylediğim bu yalanın gerçekliğini yaşayacaksın. Ama bunu kimse görmeyecek, anlamayacak diyor ve çocuklar oradan gidiyor. Tabii ki neler oluyor? Prenses o gece ve itibariyle tam 3 gün boyunca bu rüyayı görüyor. Birebir görüyor ve nasıl kalkıyor biliyor musunuz? Ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Kimse ona inanmıyor. Annesi babası diyor ki yine yalan söylüyorsun, yine yalan söylüyorsun. Aradan 3 gün geçiyor. Ve sonra çocuklar 3 gün sonra bizim bu oduncu tekrar geliyor. Prensesi görüyor. Prenses bitap. Nasıl üzgün. Prensesim ne oldu? Söyleyin. Neden böyle duruyorsunuz diyor. Prenses diyor ki sorma. Başıma neler geldi. Tabii yine yalan söylemeye başlıyor. Çok ağrım var. Nasıl bir ağrı bu? Ben şöyle söyleyeyim. Ata biniyordum. Sonra attan düştüm. Ayağım kırıldı ve işte çok ağrıyor. Ayağım şişti. Böyle bir ağrı. Oduncu tabii ki bunun yine yalan olduğunu anlıyor ve ne yapıyor? Elindeki şu şişeyi alıyor. 3 damla üstüne döküyor ve gizlice ne diyor? Aynı cümleler. 3 gün boyunca sadece sen bu rüyanın aynısını göreceksin ve birebir yaşayacaksın. Ama kimse bunu anlamayacak ve göremeyecek. Ve çocuklar aynen bu oduncunun dediği gibi zavallı ertesi gün bu prenses gerçekten ata biniyor ve attan bir düşüyor ve gerçekten ayağını kırıyor, tamam mı? Ayağını kırıyor, ayağı şiş ama kimse ayağının kırık olduğunu görmüyor ve ayağının şiş olduğunu da görmüyor. Sadece bizim prenses farkında. Prenses eve geliyor. Anne çok kötüyüm. Ayağım kırıldı. Kral ve kraliçe bakıyorlar. Ne diyorsun sen? Yine yalan söylüyorsun. Ayağım falan kırılmadı. Kimse görmüyor tabii ama gerçekten ayağı kırıldı ve çok ağrısı var çocuklar. İnanılmaz ağrısı var. Neyse prenses diyor ki nasıl görmüyorsunuz? İnanamıyorum. Anne baba lütfen bana inanın, bu sefer gerçekten doğruyu söylüyor diyor. Neyse çocuklar, kimse buna inanamıyor. Arada ayağı davul gibi şişiyor ve gerçekten de kırıldı. Ve bizimki ağrıdan kıvranıyor ama yapacak hiçbir şey yok. Kimse ona inanmıyor. Ve 3. gün oluyor. Kim geliyor? Yine bizim oduncu. Oduncu geliyor ve bu arada bizim prenses tabii ki bu yalanlar yüzünden acı çekmeye başlıyor ve pişmanlık duymaya başlıyor. Nasıl yaptım? Beni artık kimse sevmiyor. Oduncu geldiğinde ona diyor ki oduncu çok ağrım var. Çok ağrım var. Ayağım kırıldı ama kimse görmüyor. Evet daha evvel çok yalan söyledim ama artık
Yalan söylemek istemiyorum. Fark ettim ki ben yalan söyleyince her şey daha kötü oluyor. Bak, bu sefer kimse bana inanmadı. Gerçekten de ayağım çok kötü. Ve çocuklar, oduncu hemen onun bundan ders aldığını anlıyor ve aklına ne geliyor? Ona o peri ne demişti? 3 kere gidip bu damlayı damlatacaksın. Üçüncüde eğer hala aklı başına gelmediyse ve hala yalan söylüyorsa yapacak bir şey yok. Ama eğer anladıysa o zaman onu buraya getireceksin. Yani benim bu su kaynağımın olduğu yere, sihirli suyun olduğu yere ve onun bu sudan içmesini sağlayacaksın. İşte o zaman her şey yoluna girecek. Ve bizim tabii ki oduncu ona bütün olanları anlatıyor ve beraber o mağaraya gidiyorlar. Mağaraya geldiklerinde tabii bizim yalancı prenses şok geçiriyor. Suyun güzelliğini görüyor ve onun dediğine inanıyor ve sudan böyle alıyor, içiyor ve tabii ki hemen her şey yerine gelmiyor. Sonuçta uzun zamandır bir alışkanlığı var. Yalan söylüyordu ama saraya dönüyorlar. Bir zaman sonra tabii ki bizim prenses gerçekten yalan söylemeyi bırakmaya başlıyor. İnsanların onu sevmediğini düşünürken herkes ona inanmaya, onu sevmeye başlıyor. Biliyorsunuz ki birine güvenmek bu kadar çabuk olmaz. Birazcık zaman gerektirir. Ve o yüzden de bir zaman sonra herkes prensese artık güvenmeye başlıyor. Yalan söylemediğinden emin oluyor ve burada mutlu olarak hep beraber yaşamaya devam ediyorlar. İşte bu haftaki masalımızın sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.